Come declarare? Gaius Valerius Emilianus, Legionarius, Prima Kenturia, Prima Corte, Tertia Decima Legio Gemina. Iberius Tomizius Lentulus, Tiro Legionarius, Prima Cors, Prima Kenturia, Tertia Decima Legio Gemina. Magnus Maximus Isparicus, Aquilifer, Prima Kenturia, Prima Corte, Tertia Decima Legio Gemina. Tarautas Iulius Tenax, Legionarius, Prima Kenturia, Prima Corte, Tertia Decima Legio Gemina. Betella Crassi Cecilia, Sagittario, Prima Corte Antiochesi, Tertia Decima Legio Gemina. Livi Apulca Austilia, Prima Corte, Prima Centuria, Sagittaria, Tertia Decima Legio Gemina. Magnus Metellus Oceanus, Centurio, Prima Corte, Prima Centuria, Tertia Decima Legio Gemina.